Kapitein Sikiwa Apotomali Malakaita van Palemeu heeft zich op maandag 1 november 2021 laten vaccineren tegen het COVID-19-virus. De gezagsdrager wil daarmee een voorbeeld zijn voor zijn gemeenschap. Kapitein Malakaita is de eerste dorpsbewoner die gevaccineerd wordt. Hij heeft graag meer voorlichting, informatie en vaccinatie voor Palemeu. Kapitein Sikiwa Malakaita, kapitein fu Palemeu. Tide yu kon teki yu eerste spuit, yu teki AstraZeneca. Fa yu e firi tide? Mi firi bun pikinso. Ala sani de firi, mi na e kon eerste fu teki vaccinatie fu Palemeu. Mi na eerste wan fu Palemeu fu kon dyaso teki vaccinatie. A tru fu den sma ben dede, furu sma ben dede ini a vaccinatie, te den sma e teki vaccinatie. Den sma ben dede te kande den sma dati ben abi sukru siki, of abi sortu siki den man abi, kande den man skin no ben wani vaccinatie, kande a sani dati fu tranga fu den, daarom den lasi libi. Ma te yu no abi siki, kande yu no abi sukru siki, kande yu skin bun, ala sani yu no abi, of yu no man dringi dresi, da yu firi bun. Oké, yu taki yu na eerste wan fu Palemeu san kon teki spuit na foto. Fa a de dape nanga Palemeu srefi? Tra sma vaccineer kaba, tra sma kon na foto owktu kon teki spuit, of fa a de nanga vaccinatie dape? Dape vaccinatie a no go dape ete. Den sma e kon, den sma no go dati sei ete fu Palemeu ete, mi dorpu. Da den man luku fa den man e du, fa fu medische seti den sani dati. Efu den sma wani fu dati tu, fu yepi fu meki den man no siki, kisi siki. Da fu a sani disi, fu yepi pikinso, kande yepi, mi no sabi, ma kande wan sabi. Te yu go na Palemeu baka, kande yu o go dape na Palemeu, yu o taigi den sma fu a presi dape dati yu go teki a spuit. Yu abi a bedoeling fu kon owktu nanga sma na foto fu kon teki vaccinatie spuit? Ai, te mi go a Palemeu, mi o taigi nanga den sma, sma wani fu teki vaccinatie, of sma abi siki, of den sma abi of sukru siki, da den man no musu kon teki vaccinatie, of den sma ben bun, of den sma no abi den sani dati, da den man musu teki vaccinatie. So mi ben taigi den sma fu a grupu fu mi de na te mi go na Palemeu baka. Oké, Palemeu abi sma san ben kisi COVID owktu, sma san kande kon dede owktu na COVID? No. Kande dati wel, mi no sabi, ma den sma no dede drape, den Palemeu, den mi dorpu, den no abi furu den siki. Den abi siki kande owru sma, te owru kba, dati nomo den man abi fu dede, ma of den sma kisi mankeri of san, of wan sma naki, of wan du, of sneki beti, of ben a bon naki fu den, dati nomo de a sani de dape. Ma den sma fu Palemeu sabi fu a siki COVID, den abi genoeg informatie? No. A no de. Yu yere 27 december yu kon baka fu kon teki yu tweede spuit. Yu e wakti a datum dati? Ya, mi e wakti a sani dati. Dati mi e kon eerste leisi fu teki vaccinatie. Da later a grupu fu mi fu teki den sani dati fa mi musu go moro fara. Dati den man sani.